geli. Kenapa? Kenapa? Punya. Pas mau diem, jalan naik turun. Lega tuh. Enak ya. Masuk angin badan. Tuh enak tuh. Ciumnya kurang tadi. Udah mau aja. Nengok. Nengok doang. Sedikit. Enak ya. Sini dadanya. Dikit. Mana tulangnya? Coba jangan lenggak itu. Nah, dikit. Enggak. Duh, Bentar lagi. Bentar biar cembuh biar gak kepikiran.